Tini 18 November 2022 ni salo sarwi 3ta tammani somoio kaisa Tipra Motha bai bazar sopa haiya khe ba bubagrani kokpit pandao phai manjak phaikha ex minister tei bo senior leader rok phai manjak phaibaikha. Joining program rok bo narwk laikha. Phaidi chwng official thani sanani ex minister ni twi khna lainai. Joto joining.